Herakiangna ge ’nzipangbe tew mak ra. Korinth herakiangna ge pe bau ’nzipang pat ti de lei. Aize Khrista je pie mak ze, muiteitewme je penui ’nning kakedakbe gene pat de lei. Keraibe Korinth peruak 1 gu pedum 12 ge Paul ne acheu ze penui du rang gai de lei. Pelama, hangsame ne sa ze, I â ne Paul chai sui lei. Acheu hangsame ne sa ze, I â ne Apollos chai sui lei. Hangsame ne sa dai ze, I â ne Peter chai sui lei. Hangsame â ne, I â ne Khrista chai sui lei, seu ze pe gu pe gu champriu bam di de lei. Chige Paul ne rang ze, herakiangna â ne Khrista gu runne lei. Chidaze, ziemmename zu pie lu ze, ’nzipang mak ra lei ze, penui dage sam keting gai de lei. Anui ne Hera dage mak ze, muiteitewme dage runne ngeu gai ’ngkie dizai â ne, ai ’nzipang patbe ze namai anui herakiangna ge du pat lu bui lei. I â ne aipau pastor chai runne sui bam gu lei, seu mei. Anui bau ne I ’ntew lei, seu mei, meram du kaikeu ni mei. Anui tâtewbe ne I lang dei, kacheube aigumbe lungsui ning pat lu ze sa bam ramme ze, mi gu muiteitewme nai mi kau runne michu Hera suane tei ’nghu chu gai dibe gu sam ramme de lei kacheube zu anui sie ke lei. Muiteitewme zai anui kangguame dui kang, anui â ne Hera gu kangguame dui lei seube du ning tau ke lei. Herakiangna gu dilangpeu â ne Jisu Khrista lei kacheube ze anui chi bam ke lei. Keraibe Korinth 3 gu 11 gene du seu rang gai lei. Hekipung dimchu gai ’ndibe peireige hekipung kedabe mi gene tew gai chi lak lei. Chipau hekipung ze Isua Khrista ne changbe zeu, seu ze rang gai lei. Pastor lei ze, keteitewme dui kang lei ze, muiteitewme ram lei ze, nang lei ze, I lei ze, haimena kebangme Hera ne anui du teilung gaibe kau kam lei kacheube ze anui sie ke lei. Anui gu ngeu gaibe ze, ziemmena nai pe bau bau dage mak ze, Jisu dage runne railang ra lei kacheube ze anui ning tau ke lei. Nang gu muiteitewme je heguatew lau kane pechu kellum se lau. Pa tâtew gaibe leine ketuabe pau gai lau kane pe peireige Hera la leibe chi bam ke lei. Hekak ’nzipangbe sam ramme sa ’nzie ze bam mak ke lei. Anui bau nai, azangkiangna bau, makzai, anui gu leaderme muiteitewme ramme nai, azangkiangna dui gu kacheube kibe differentiate tewbe, ibi siabi ze ki aibe, ai ramme zene anui hekak tew kandeube patpat de lei kacheube du anui sie ke lei. Nang runne nang chu neu gai rabe sam zene, I Hera je pie mei, muiteitewme je I pie lau kacheube ze neu gai ke lei. I samsabe ramme zene ’nzipang bam mei, ka makzai, chi a samsa ramme gene tewmi gebe pungwang bam mei kacheube du neu gai ke lei. Herakiangna ’nzipang dibe â ne rezie ga zai sakibe du ga de lei. Kane, kat tew ze bambe kiangna â ne, peranchibe gu, tâtewmibe bi gu, zai herui sie ge du ’ntochu ze bam gu lei. Chine, ’nzipang ze kekat tu sa kansiabe pat ti lei zai â ne, herakiangna zane kau de lei kacheube ze rang gai lei.